Masizobeni ii-inequalities, ulinganiso ukutsho. I-Inequality lolaa phawu luthi lume endaweni kazilingana ngamanye amaxesha. Kodwa lona lwahlukile ngokuba luthi lusivumele ukuba sidibanise iimeko ezimbini ngaxeshanye, umzekelo sithi u-1 odityaniswe no-1 umkhulu okanye ulingana no-2. Masenze umzekelo othi u-y ungaphantsi okanye ulingana no-4x odityaniswe no-3. Eyona ndlela lula sinothi senze ngayo esi sibalo kukuba sisahlule. Umzekelo sithi u-y ungaphantsi ko-4x odityaniswe no-3 okanye u-y ulingana no-4x odityaniswe no-3. Esi sibalo sethu sithi u-y ungaphantsi ko-4x odityaniswe no-3 sithetha ezi meko zimbini. Eyona nto ibalulekileyo ke bahlobo bam kukuba siyayazi ukuba u-y olingana no-4x wadityaniswa no-3 uzotywa kanjani. Ngoko ke masiqale sizobe yena. U-y olingana no-4x odityaniswe no-3, masizobe ii-axes zethu njengesiqhelo kuqala. Siya kuthi sibe ne-y axis, emveni koko sibe ne-x axis. Ukuba siyasijonga isibalo sethu esithi u-y ulingana no-4x odityaniswe no-3, siyayazi ukuba umgca-ngqo wethu udlula ku-3. Loo nto ithethe ukuba sizoya kwi-y axis, sibale ukusuka ku-0 uya kutsho ku-3, sibe nechaphaza kuloo ndawo. Siyayazi ukuba sinokukekela komgca-ngqo wethu okungu-4. Ukukekela komgca-ngqo wethu ke lutshintsho luka-y oluhlulahlulwe ngotshintsho luka-x. Ukuba uhamba kanye ku-x, uya kuthi unyuke kayi-4 ku-y ukusuka kulaa 3. Loo nto ithethe ukuba sizoba nechaphaza elino-1 omele u-x no-7 omele u-y. Elinye ichaphaza singathi silifumane ngokuba siye emva kayi-1 kwi-x axis. Loo nto iyawuthetha ukuba ku-y kuyafuneka siye ezantsi kayi-4, sifumane ipoint eno-negative 1 no-negative 1. Ukuba siyaqaphela, sinamachaphaza amathathu. La machaphaza wethu siza kuthi siwadibanise senze umgca ngqo. Uqaphele ukuba lo mgca umele u-y olingana no-4x odityaniswe no-3. Loo nto ithetha ukuba isibalo sethu asikakagqitywa bahlobo bam. Masicinge ukuba kuthetha ukuthini ukuba ngaphantsi ngokukakrebe wethu, ngoba kaloku asikasigqibi isibalo sethu. Masijonge, u-y ungaphantsi kuka-4x odityaniswe no-3. Singathi siyenze njani bahlobo bam? Masikhethe amanani ka-x. Xa sinokhetha amanani ka-x, umzekelo sithi u-x xa engu-0. X xa engu-0 usixelela ntoni ngo-y? U-y wethu uzoba mncinci kuno-4 ophindaphindwe ngo-0 kwadityaniswa u-3. Loo nto ithethe ukuba u-y uzoba ngaphantsi kuka-3. Xa u-x engu-negative 1, u-y wethu uzoba ngaphantsi kuka-4 ophindaphindwe ngo-negative 1 kwadityaniswa u-3. Ithethe ukuba u-y uzoba ngaphantsi ka-negative 1. U-x xa engu-1, ithetha ntoni loo nto ngo-y? U-y wethu uzoba ngaphantsi kuka-4 ophindaphindwe ngo-1 kwadityaniswa u-3. Loo nto ithethe ukuba u-y ungaphantsi kuka-7. Masithathe ezi meko zintathu siyozifaka kumgca-ngqo wethu. U-x xa engu-0 siyayazi ukuba elo chaphaza likwi-y axis. Siyayazi ukuba u-y wethu ungaphantsi kuka-3. Masiye ku-y ongu-3. Masizobeni umgca osuka phaa ku-y ongu-3 oya ezantsi ukucacisa ukuba sifuna onke amanani ka-y angaphantsi kuka-3, ngoba loo nto iya kuvumelana nesibalo sethu. Masenze neyesibini. U-x xa engu-negative 1, u-y ungaphantsi kuka-negative 1. Masiye ku-y ongu-negative 1, sizobe umgca oya ezantsi ocacileyo obonisa ukuba onke amanani ka-y angaphantsi kuka-negative 1 avumelana nesibalo sethu. Xa u-x engu-1, siyayazi ukuba u-y umncinci kuno-7. Masizobeni omnye umgca oya ezantsi ocacileyo naye. Uba uyaqwalasela, nokuba ungathatha eliphi inani lika-x, uya kuthi ufumane u-y osemgceni. Okanye u-y ongaphantsi komgca. Siyavana bahlobo bam? Loo nto ithethe ukuba eyona ndawo ibalulekileyo siyifunayo ngumgca wethu lo uthi u-y ulingana no-4x odityaniswe no-3, ngoba kaloku uzotywe wacaca lo mgca. Eyona nto ibangela uba simzobe yacaca kukuba sinolaa phawu luthi zilingana. Enye indawo esijolise kuyo yilingezantsi, ngoba kaloku kuthiwe u-y ungaphantsi okanye ulingana. Loo nto ithetha ukuba siyayifuna ngokunene le ndawo ingezantsi. Masithi sicaciseni umgca wethu ke bahlobo bam, sicacise nale ndawo ingezantsi, ngoba zizonke ezi zinto ziyinxalenye yesibalo sethu. Khawuqaphele ke mhlobo wam, ukuba elaa phawu linguzilingana belungekho phaa umzekelo, umgca wethu besingazomenza acace. Besizokumenza abe ngamachaphaza, ngoba kaloku besizobe singamfuni, besobe sifuna le ndawo ingezantsi kuphela. Mhlawumbi aniyiva ncam le nto ndiyithethayo bahlobo bam. Into eyakuthi isincede kukuba senze umzekelo onothi asenzele sicacelwe sonke ukuba eyona nto ndizama ukuyithetha yintoni. Masenzeni umzekelo. Umzekelo wethu uthi u-y umkhulu kuno-negative x ohlulwahlulwe ngo-2 kwathatyathwa u-6. Masiqapheleni ukuba kwesi isibalo alukho uphawu lwethu oluthi zilingane. Sinophawu olunye, olu phawu luthi u-y umkhulu, ukrebe wethu uthi u-y umkhulu. Indlela lula esinothi sizobe ngayo lo mgca-ngqo wethu kukuba sizobe u-y olingana no-negative x ohlulwahlulwe ngo-2 kwathatyathwa u-6. Xa siyizoba ke le nto, siyayazi mos bahlobo bam uba izotywa njani. Xa sizoba sokwenza ii-y-axis zethu, senze ii-x-axis zethu. Siyayazi ukuba umgca-ngqo wethu udlula ku-negative 6 kwi-y-axis. Into esawuthi siyenze sakubala kwi-y-axis ukusuka ku-0 uya kutsho ku-negative 6. Ukuba uyajonga, ukukekela komgca-ngqo wethu kungu-negative 1 ohlulwahlulwe ngo-2. Loo nto ithetha ukuba xa usonyuka ngo-2 ku-x, uyehla ngo-1 ku-y ukusuka phaa kulaa negative 6. Masibhaleni ke loo nto bahlobo bam. Sizoba nechaphazelo kuloo ndawo. Yeke, masiphinde senze elinye ichaphazelo lesithathu. Ukuba uhamba kabini ku-x, uya ngasemva ke ngoku, ku-y uza kuthi wenyuke kayi-1 ukusuka phaa kulaa negative 6. Masidibaniseni umgca-ngqo wethu ke bahlobo bam. Lo mgca umele u-y olingana no-negative 1 ohlulwahlulwe ngo-2 waphindaphindwa ngo-x kwathatyathwa u-6. Kodwa uba uyajonga isibalo sethu, ukrebe wethu uthi ingaphezulu, akanalo uphawu oluthi zilingana. Loo nto ithethe ukuba lo mgca akayonxalenye yesibalo sethu. Into masiyenze ke ukuze sicacelwe bahlobo bam, masithatheni noba ngubani na inani lika-x. Noba ungathatha eliphi inani lika-x, uzofumana u-y olapha kumgca wethu. Kodwa into ekufuneka siyiqwalasele kukuba eyona nto siyifunayo ngu-y omkhulu kunalo y usemgceni. Indlela lula esinothi siyenze ngayo kukuba sizobe iqanda elingacacanga apha emgceni, singalicacisi eli qanda lethu, singalifaki imbala. Loo nto icacise ukuba umgca lo akayonxalenye yesibalo sethu, koko sifuna onke amanani ka-y angaphezulu kwala asemgceni. Noba ungathatha omphi u-x ke mntanam, uzohlala ufumana u-y ongaphezulu ovumelana nesibalo sethu. Ufuna u-y ongaphezulu komgca ngqo. Eyona nto ibalulekileyo ke ndifuna uyicacisa apha kukuba lo mgca ngqo akayonxalenye, kodwa le ndawo ingaphezulu yiyona ndawo siyifunayo. Masithatheni umbala simfakeni kule ndawo ingasentla komgca wethu. Into ecacisa uba yiyona ndawo sijolise kuyo, yiyona ndawo ihambelana nesibalo sethu. Into masiyenze ke, masitshintsheni lo mgca wethu simenze abe ngamachaphaza ukucacisa ukuba akayonxalenye yesibalo sethu, ungumgaqo nje ebesimsebenzisa ukuba asibonise ukuba yeyiphi eyona ndawo siyifunayo apha esibalweni sethu. Masimenzeni ke abe ngamachaphaza, bahlobo bam. Ndiyathemba ukuba iyonke le nto iyanicacela ukuba xa kukho uzilingana sithi sizobe kanjani, naxa uzilingana engekho siye sizobe kanjani. Ndiyathemba ke, bahlobo bam, uba niyayiva le nto. Masicaciseni ke le ndawo yethu siyifunayo. Uba siyajonga ngoku, umgca wethu ungamachaphaza nyhani, akacaci ncam. Loo nto ithetha ukuba akayonxalenye yesibalo sethu. Enkosi.